Ntundu bwati any issues chiri personal no mugavana, lakini chiwese chie serikali krochia tumiriko chi account ndona abaseneta pakato tubwati tolena ngakichiko tumeka na mono otokora une report ya kurwese ofisi omo auditor general litukolia mambia tubwate ikikao no governor we county ya Nyamira omosike Amos Kimomi Yaribu na mangana ko era toko mosamoni acho che senate nesenga je twale report korweso office yo auditor general e watebanga account ya Nyamira mono ise municipality ya Nyamira tratumeka chibe sabuya na monondo itabantu baitobe account ya Nyamira bamanyanga chibesa chigo ende municipality ne chibesa chigo chabune omukopo korwese ebyombe binabiri bya World Bank na IMF oboga chibwe chibesa bwasinyire account ya Nyamira yadanga chibesa chikori na World Bank chirosi chipara chikorosigu njikere tine ekiwango keri getakere ngaigo chibesa chiko ende account ya Nyamira injiri koreta manufaa ase abananchi account ya Nyamira abato choreta na baro batale account ya Kisumu eyuwe kwa guchibese cyo support chi municipality barigereria mangana anyangi yonga koriro barigereria ngaki obochenubore ase account ya Kisumu barigereria na chitaye chiwoka butuko ase account ya Kisumu barigereria no mugavana atumire chibese cyo chiakoro World Bank cross chipara town na koroselia bantese bagotara na gokeyo bochafu ase county ya Kisumu bamanya koira na Nyamira atale se town yefe ya Nyamira barigeringa kichitaye chiogete barigeringa ki obochenu borororo barigeringa kichicho chibekire cyo konya abantu bakore biashara so akwanda aja enke usentambe kwanda tene biashara barigeringa ki esa abantu bagotara yaro sigu gusanga kebekere chikabro bakombe boka banache ekina ndanga kigasi ekori se county ya Nyamira na se county ya Kisumu umo seneta ni bwata abantu bakuriye karo kiane kyo seneta batali bake lakini ndiko imokanga ngakiende yonse abananchi bataite kombole ngakigasi umo senetere na sabu kuranga abantu nekero kiane batagite kero kyo seneta ngiri kiane yokere ky'abantu ba account ya Nyamira na bago kenga na ndi bunama 2027 abantu mbateri ne bakuriye kero ikono mugavana igonta getenera amanyanga ekera abananchi bakuburiye amaswali ngakigasi yakorekana Nyamira tagoje buye bisanga abantu nekero kiyaye batagete tutari wanje tuitobote chibese chine chiloni abananchi bakoye chigo chiwaka back tutari wanje abantu baitobote bintu byese no irabyo sipina no kubitiga toramesi account yeto ya Nyamira onde tayo kogoke karukubo konyoranga ekero tukubekuru max Nyamira nere koba 47 out of 47 yani umukera kurumage ayitari yaro to kogokera ntuna barai seigo tiga ntuna barai tuwadara na bananchi account yeto ya Nyamira tokolera abananchi guys toke anyemangana yoko yakukura una umuntu naro tete ko murekero gukiane kero una oro mo seneta ndo mo seneta mambio ndaro mugabara nero mambio no mugabara nabo mungao mo seneta rabo mungao uri mana bole